Kan tadi ini kecelakaannya kena sini patah toh, melendung. Ora, tapi melendung. Tapi lumayan kok Lumayan. nggak bisa naik jalan. Oh, ya wes. Lah efek benturan ini terus jendol di sini. Sini Bang. Nah, gini. Nah. Rasa enggak? Bejel-bejel loh. Nah, gitu loh. Nah, rasa ya. Nah. Itu udah makrek hilang tuh. Kita jilid sebelah sini. Nah, ini lorong ya. Bejel gede ya. Ya ini efek bantingan karena sing jatuh sebelah sana ini ketarik. Bejel-bejel ya. Iya. Lebih banyak ini ya. Nah benar. Kedua udah. Hilang loh. Enggak. Nah gini. Di sini bejel ya. Nah kedua udah. Hilang loh. Bejel-bejelnya. Leher kena rasa dijewit. Ini nggak bisa dijewit. Nggak bisa dijewit ya nih. Nggak bisa. Terus ini tenggorokan. Bejel-bejelnya udah hilang loh. Harusnya ngoroknya bisa sembuh, harusnya logikanya gitu. Karena nek bisa dijewit. Jadi nanti kamu nek pas ketoke ngorok apa ora, nanti kamu cek-cek aja di sini. Sambil tiduran ya. Bejel ora. Nek bejel nanti kamu pencet aja. Pencet-pencet gini aja ya, karena kan ini sudah tak urai. Jadi tinggal langsung ke lehernya, ya. Tahunnya mendengkur bi, bojomu sing komplain. Apa kamu merasa dengkur ya, sendiri? berarti kan teman-teman atau istri saya. Ya nanti kamu. Berpol. Nah nanti udah tak pijet terus kamu ngomong sama istrimu kira-kira aku mendengkur lah. Nek Nanti ora mendengkur berarti sembuh ya. Amin.